Iha sábadu ne'e GMN asina akordu ho Institutu Matadalan ba Survei no Peskiza, servisu hamutuk ho Litbang Kompas Indonézia, hodi halo quick count ba eleisaun parlamentár ne'ebé sei hala'o iha loron 21 fulan Maiu ne'e. Ami husi parte GMN husu agradese barak ba Matadalan hodi servisu hamutuk ne'e, hamutuk mós ho sira Kompas husi Indonézia para bele halo quick count ida-ne'e iha ita-nia rai ida-ne'e liuliu iha eleisaun parlamentár, ne'e para ita haree to'ok ba oin hanesan. Ho akordu ida-ne'e GMN sei fó sai rezultadu husi quick count iha GMN TV durante apuramentu ba rezultadu eleisaun. Ekipa kobertura GMN.